Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói bái, aijja ar din beca beci zoruri hóbor loi házir, házir Middle East or mazé, illa Lebanon mazé ar endilla Palestine mazé zulum ókkol soler de ar inor babote de ar Israel zin kobza ókkol gorer de asé, inor babote hoiyum. Ebade Israel, Amerika, Iran loi zin taalluk gorer de hóbor asé, inore hoiyum. Te házir foila cúruttún endilla West Bank elakar mazé Israele endilla acanok endilla ziyán Jerusalem elaka asé, ze elakar mazé, ze town or mazé, Jerusalem hoó de town iyanor mazé endilla Baitul Mukaddas asé. Ei elaka iyanor mazé sóuan foijjonto iskul ore bon gorí félaiye, bon gorónor duara 800 foijjonto, 800 foijjonto endilla Palestini fuain ókkol hon, mani iskul sóuan inot foitto de endilla 800 foijjonto fuain hon fonna fori no farer, iskulot zai no farer, enke report or mazé lok fua giyé Israel acanok endilla sóuan foijjonto iskul ore bon gorí donor duara. Te hás gorí ar ei endilla zin Palestini manúic ókkolor helaf ar Palestini iskul ókkolor bon gorer ar endilla Gaza mazé zulum ókkol soler. Tar hás gorí sirif Israel in gorer de no, Israel kucíc gorer de fura duniyait e zulum ókkol zin gorer de asé inore mitai félaibolla buli. Mani history mazé fura duniyait maincé aiyér de muntu manúic ókkole yó Israel ore naforot goribo de hoi fare, kiyólla Israel Yahudi ókkole endilla Palestine manúic ókkole genocide gorí de inor babote naforot goribo de hoi fare ore Israel kucíc gorer de hondilla zin mani añára ki gorí de endilla gunari ókkol gorí, añára zin luksan ókkol gorí, genocide ókkol gorí, muntu manúic ókkol lok no faibolla buli ore Israel kucíc gorer. Hétolla buli iyanor uore bes gorí ziba Turkir. Tó ziba Turkir president ziba Recep Tayyip Erdogan asé, íba tó hoó de endilla Israel ki gorer, kucíc gorer de fura duniyai ziba agenda ókkol, agenda asé fura duniyai zin Palestine support gorer de asé, fura duniyai Palestine manúic ókkol buli mater de asé, dec ók, manúic ók, zehón ók, politician ók, inore Israel mitaibolla buli fura fura kucíc gorer, enke ziba Turkir president Erdogan asé, íbar torfóttun hotá iyanore hoiyé. Te hás gorí ore endilla Israel sirif Lebanon mazé systematically endilla gas ókkolore estemal gorí ore Lebanon zin zobin ókkol asé, al cas gorí manúic ókkole há de endilla zin zobin ókkol asé, inore bilkul toba gorí félar enke report or mazé lok fua giyé. Ar endilla Lebanon mazé Israel permanently endilla tákibolla buli beca beci kucíc gorer, kintu Amerika reject goijjé, Israel ziba permanently Lebanon mazé kobza gorí tákibolla saá de ziba hotá asé, ibare reject goijjé, kintu borabor kobza goijjé de asé. Permanently mani ekkuare nam gorí félaibolla saá de Lebanon zaga, inore Israelor, inore Amerika reject goijjé. Yomon asé, Yomonor bútore beca beci hom mamala ókkol beca beci serious soler de asé, ziba opposite ziba ki asé, endilla government asé, ibar helaf ehón endilla ziba Yomonor Houthi group asé, iba onora asé hondilla endilla bomor estemal gore, so endilla drone ziba asé, drone or lamattún endilla ziba ki asé, spot asé, ziba tufor dóri onora uggwá iba dekóra, iba óilde guñra bom. Tó drone loi iba direct ziyán mazé mone hoó yían loi zai félai fare, ei ibare yó Yomonor Houthi group e endilla gorí estemal gorer enke report or mazé lok fua giyé. Mani Yomonor Houthi group e drone ibare estemal gorí lamattú ziba bom asé ibare loi ore tuli ore ziyán mazé félaito mone hoó yían félar endilla gorí estemal gorer enke report or mazé lok fua giyé. Te ar hás gorí ore zin Iran loi ore ar Amerika loi taalluk gorer de hóbor asé de, er bútore endilla hon Amerika loi ore Iran loi ore hotá ókkol soler, Amerikar torfóttu dawa gorer de, Amerikar officer e dawa gorer de hondilla hoilé Iran loi añárar hotá ókkol soler de asé. Te hotá ín solibo de, Strait of Hormuz kuli ói zaibo, beci lamba foijjonto bondo no tákibo, enke endilla Amerikar torfóttu dawa gorer, kintu Iran torfóttu hoó de Strait of Hormuz endilla hás gorí ore Amerika loi añárar loi hono hotábatta no soler, enke endilla Iranor official or torfóttu, senior official or torfóttu hotá iyanore inkar goijjé. Yá baade endilla Iranor torfóttu abar juab diyé de, mani hondilla hoilé, mani añára endilla etodin foijjonto Strait of Hormuz kula no zaibo, zetodin foijjonto endilla Amerikaye añára zin condition asé, zin añára hotá hoidde asé, añára demand asé, añára inore zodi Amerikaye no mane de óile, zetodin foijjonto no mane, etodin foijjonto hono ekkán bilkul endilla ki gora no zaibo, Strait of Hormuz zin asé inore kula no zaibo, etodin foijjonto, zetodin foijjonto añárar condition zin asé, añára hotá hoidde zin asé, inore accept no gore, Amerikaye mani no lo, etodin foijjonto ki gora no zaibo, Strait of Hormuz ore kula no zaibo, enke hoiyóre Amerikar torfóttu saf gorí ki goijjé, inkar goijjé. Endilla házir arekkán report óilde endilla ziba ki asé, endilla Gazar mazé onora hoi faro beci zulum bol lamba somot 2023-or 7 October lóti genocide zehetu cúru goijjé, tolite e foijjonto endilla officially report mutabek to 3388 zon foijjonto officially manúic mara giyé Gazar mazé, lak 2 lak foijjonto manúic gail óiye Israel hamlar duara, 80 foijjonto biyaram loi ore gail óiye de manúic ókkol zin asé, Gazar bútore beca beci duk ókkol far, hosto ókkol far de asé, 80 foijjonto asé. Te hás gorí ore endilla ziba ki asé, endilla Gazar mazé zin manúic ókkol hoitto 3388 zon orar hoiyé, er bútore 24% foijjonto hoicca fuain, mani youth fuain zin asé, mara giyé, enke report or mazé lok fua giyé, youth fuain mara giyé, gura fuain 20,000 or uore foijjonto gura fuain mara giyé. Te Israel hamlar mazé onora hoi faro beci gura fuain dar, zin hoicca fuain ókkol asé, inore target gorí gorí hamla gorer de tolla buli endilla in beca beci mara za de endilla yó lok fa zar. Te ar hás gorí arekkán report óilde Israel zin Mossad or jasus ókkol asé, endilla jasus ókkol Iranor bútore, Iranor zin nuclear facility asé, e facility r bútore góli ore jasusi gorí ore Iranor nuclear facility r bútore hon uranium ókkol zin asé, in hoçé, in gom asé naki in borbad giyé goi. Mani hondilla asé, hondilla nai, endilla Iranor zin nuclear facility ókkol asé, facility r bútore góli ore Israelor jasus ókkole endilla cek gorí ore baáre neeli aigiyé goi, kintu Iranor dóri no fare, enke report or mazé lok fa zar. Te onora buzó, Iranor internal security zin asé, beca beci komzur de endilla buzá zar report iyan loi ore. Te hás gorí kintu Israelor zin security, zin intelligence jasus ókkol asé, ar ar Israelor ziín eilla ítara becá beci mozbut de yían riport yían loi buzá zar. Kiyólla hoilé onora báfo, Iranor nuclear facility bútore góliyoré bekkín cek gorí saiyóre aái giyé fare hoilé yían cóñço moço hotá no. Toi Irane ki gorédde? Iranottúno eilla yíanor uore becá beci diyan diya foitto, kintu Irane yíanor uore eilla internal security uore diyan no de yían dahá zar, kintu diyan becá beci diya foitto aró, kintu diyan no donor duara aijja Iranor nuclear facility cek gorí aái giyé fare hoilé, nuclear facility hoilé yíanore hondilla security diyóre raká foitto Iranottú, kintu aijjó foijjonto Iranor eilla ziín internal security asé komzur de yían dahá zar. Dahá zar ekkán sobse beci dhoóñr zoruri riport óilde Amerikar ziyán Abraham Lincoln ehón Middle East or mazé asé. Ei Abraham Lincoln yíanor mazé ziín fous ókkol asé, Amerikar ziín eilla Abraham Lincoln yíanor mazé fous ókkol asé. Ehón ítara becá beci lamba cómoi foijjonto eilla doriyar mazé tákonor duara 250 din foijjonto, gura bosór furar, mane 250 din foijjonto ítara Abraham Lincoln yíanor mazé ki goijjé, táikke. Toi yíanor mazé etodin tái no fare, mac 2 mac foijjonto Abraham Lincolnor mazé fous ókkol ún táki baade ín bodol ói zagói fore. Kiyólla Abraham ekkán jaházor hotodin táito mone hoibo, fous hoddur, hotodin táile ínoré céñc gorá za. Ínottú rest luwa fore. Ín loi no faronor duara endilla 200, 250 din foijjonto ói giyói fous ókkol éçe mane hoçé táikke de, Abraham Lincolnot táikke de. Ítara endilla ocánti ói giyói de, ziín Amerikar fous ókkol asé Abraham Lincolnor mazé tákite tákite endilla ocánti aigiyói, ítarattú endilla ocánti aigiyói de, ítara ehón mane mentally disturb ói giyói. Damaki disturb aigiyói, ítara direct eilla Abraham Lincoln ziyán jaház asé, aircraft carrier asé, yíanottú fanir mazé fal mari zan di félaibolla buli saréng gorí report or mazé lok óiye. Ítara ehón endilla ocánti ói giyói. Hás gorí sirif ítara ocánti ói no, ziín ítara foribar ókkol asé Amerikar mazé, ítara ehón becá beci ocánti gorí. Kiyólla hoilé age Abraham Lincolnor mazé ziín accíl ítara, ziín tákito ítara 2 mac, 3 mac baade baade ítara ziín foribar asé ítara loi milto, Abraham Lincolnottú lamiyóre ítara rest ókkol goitto, beraito, Amerikar mazé tákito. Te ehón zeto mazé lagatar mazé 250 din foijjonto ói giyói, ítara ziín foribar ókkol asé, ítara yó becá beci ocánti feel gorér, ar ziín Abraham Lincolnor mazé ziín ki ókkol asé, fous ókkol asé, tará yó becá beci ocánti ókkol feel gorér de endilla dahá zar. Hondilla ocánti feel gorér, onora yían buzái félaiyi. Jaházottún eilla aircraft carrierottú fal mari fanir mazé zan di félaibolla buli sar, endilla ocánti feel gorér Abraham Lincolnor mazé. Ziín Amerikar fous ókkol asé ín, ziín Abraham Lincolnor mazé fous ókkol asé, Abraham Lincoln ziín asé Middle East or mazé, yíanor mazé honókka hána fina cis, eilla honókka zoruri cis ana forer de óile Arob dec ókkolor base ókkolore estemal gorí ana forer. Te Arob dec ókkolor base ziín asé Iranor hámlar duara damage ói giyói, kessú destroy ói giyói. Yíanor duara ziín Arob dec ókkolor base ínoré estemal gorí hána fina cis ar zorurotor cis ókkol Abraham Lincolnor mazé aní no faronor duara íno becá beci ehón eilla ínor zoriya Abraham Lincolnot ar hás gorí Middle East or mazé ziín Amerikar base ókkol asé, ziín Amerikar fous ókkol asé, tará eilla mentally ar endilla bútore bútore becá beci ocánti ókkol feel gorér de endilla dahá zar. Hás gorí Abraham Lincolnor mazé ítara asé, ítara becá beci ocánti feel gorér de endilla dahá zar. Onora báfo, endilla sirif telor gasor pressure no, Amerikar uore ziín Amerikar fous ókkol asé, ínor pressure, ziín Amerikar base ókkol eilla damage ói giyói, destroy ói giyói, ínor pressure, ínor hóssa, bekkín ehón Amerikar uore uiththé. Tolla buli Amerikaye becá beci zeéne fare éne zong ibáttu nelibálla buli sar, kintu zong ibáttu nelibo hoilé eilla Israel direct Iranor uore hámla gorí zong ibáre abar lamba goríbo hoi hoónor duara ehón Amerikaye zongottu nele de endilla dahá no zar. Te hás gorí Iranor mazé becá beci endilla jasus ókkolore dóijje de, endilla jasus ókkolore fáñci de félar. Ar endilla e jasus ókkolore fáñci donor duara endilla Europor kessú dec ókkole human right dec ókkol asé, ze manúic ókkolla buli becá beci mazé dec ókkol asé, endilla dec ókkole Iranoré, endilla Iranoré hás gorí Fransor government só, endilla Iranoré kessú hotá ókkol hoiyé, mane Irane manúic ókkol mari félar, ong gorér, eng gorér, endilla zate Iranor hélaf bonnai ókkol, elzam ókkol lagaiyé, tói mazé ibá Iranor foreign minister asé, ibár torfóttu Fransoré juab diyé, ar hás gorí ziín aró 24 na 26 an dec asé, ítarar torfóttu juab diyé de hondilla hoilé, tuáñra dec ókkol ziín aijja mane Iranor bútore soler de mamalar babute engori matódde asó. Manúic ókkol mara zar hoiré engori matódde asó, tuáñra dec ín bekkín Gazar mazé genocide gorédde asé, ínore tuáñra sáñt dóro engori Iranor zibá foreign minister házir asé Abbas Araghchi ibár torfóttu hoi. Mane tuáñra ek zagar mazé Gazar mazé genocide ore support gorór, genocide ore ziín gorér ínore gorí ar hátiyar dór, backing gorór, support gorór, kintu tuáñra decor mazé kessú bec kom óile mottor kini gorí kessú endilla technically, mane tuáñra yíanore lamba cúra gorí, beci lamba gorí, dhoóñr gorí hoó engori Iranor zibá foreign minister asé, ibár torfóttu hás gorí re Fransore target gorí re ar ziín dec ókkol asé bekkínore juab diyé de endilla lok fa giyé. Hás gorí onora só Europe dec ókkol aijja Gazar mazé genocide soler de Israelore support gorér, kintu oinno honó mikká zagar mazé ekkána gorí bec kom óile fura Europe dec bekkín human right, becá beci insaniyot dahá de endilla dahá za. Te bilkul ibár torfóttu sóiyi juab diyé de yían lok fa giyé. Te hás gorí aijja video mazé hóbor edde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share gorí bec kom óile comment or mazé hoiba, hás gorí zor bana ekkána gorí becá beci, ya, bec kom ói zagói hóbor ókkol loi re. Tolla buli time mutabek hóbor dibolla kucíc goijjum, kintu zóror mousom halot hóraf ói dile endilla hóbor diya becá beci muckil ói zai. Assalamu alaikum. Onora video gán share gorí channel subscribe gorí, muúntu aiyóre goillé ekka cómoi beci lage ar becá beci agottún baró becá beci time ó bari zagói ar becá beci ham ó bari giyói de endilla dahá zar. Tolla onora support agottú aró becá beci gorana zoruri, becá beci goríba, share goríba, support goríba, bec kom óile comment ot hoiba. Assalamu alaikum.